Raman and pagyaman intention ti Tapusog Orlando family. Mr. Pagyaman Jesse Jimmy Loyola family. Pagyaman ti Ancheta family. Marlon del Rosario and family, Soria and Tapuso family, Mr. Pagyaman nagiti amin barangay official iti Amgit. Inday met ikakararagan nagiti kakapsat tayo Pimustayen, Isuda Mariano del Rosario, Eluminida, Sinaida, Lailani, Berta, Cecilio del Rosario, Plácido Cortés, Paula Cortés, Ernesto Cortés, Renato Quadra, Leonida Quadra, and Ronald Quadra. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat kas may sa bumarangay, agyaman tayo ti Diyos, kadagiti parabor, imbag, grasya, bendisyon nga ipapain na kada tayo, iti unag ti pamilya, iti sisa, ken ti gimong tayo. Kadagiti gundaway nga ti Diyos, insalakan na tayo, kadagiti gundaway nga impari na ti panagayat ken dungo na kada tayo. Agkamatalit tayo kenkwana, idaton tayo, mapagdaydayaw, dagiti grasya, kastamot nga ikan na tayo tikiret, di panawan di panubok, panawan di panakasuot. Tapno nga na ikaritay ang makirano, iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang naasi kan managayat.
Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, aramidam kadi anapas nagtisingpet mi amang rambak iti dayto nagasat nga aldaw ti panagungar ti ako. Ipaay mo kuma at ipanangilagit mi iti daytoy a misteryo. Ipaltiing na kinasingpet a panagbiag mi. Gapuken ako may Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo. Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Adda sumagmamano a lalaki a nagapu ijay Judea, anapan ijay Antioquia. Insursuro da dagiti kakabsat adida may salakan no dida makugit, kas mayun nurot iti linteg ni Moises. Rinswa tinapudot apanakisupyat da Pablo ken Bernabe kadakwada. Daytoy tigapuna ang nadutukan da amapan ijay Jerusalem
Tapno makisarita da kadagiti apostoles, ken kadagiti panglakayen, may papan iti daytoy ariri. Nadutukan me ti sumagmamanu at taga Antioquia, akumuyog kadakwada. Inkedeng dagiti apostoles, ken dagiti panglakayen, agraman ti intero nga iglesia, apumila da iti sumagmamanu alalaki iti grupo da. Ibaunda dagitoy akumuyog kada Pablo ken Bernabe amapan ijay Antioquia. Pinili da ti dua alalaki ang mabigbigbig kadagiti kakabsat ni Judas ang managan Barsabas ken ni Silas. Daytoy ti impaw idda asurat kadakwada. Ay ayatan mi akakabsat anayanak ahintil ken agnaed dita Antioquia, Syria ken Cilicia. Nadamag mi nga imay dita ti sumagmamano iti grupo mi ket riribok ken pinagduadwada kayo. Gapo kadagiti sa uda, numan pay awan imbilbilin mi kadakwada. Isut gapuna ang nagtataripnong kami ket nagtutulagan mi apilyen dagiti lalaki nga ibaon mi kada kayo. Kumuyog da kada patpatgen mi a Bernabe ken Pablo. Anang ipusta iti biagda iti panagserbi ken ni Apo tayo ay sa Kristo. Ibaon mi nga rod da Judas ken Silas amang ipakaammo a personal kadagitoy nga insurat mi. Ta inkedeng ti Espiritu Santo ken kada kami asaan da kayo apadagsenan malaksid dagitoy nasken nga alagaden di kay mga itikanen anay daton kadagiti jujusen di kay agsida iti dara di kay agsida iti saana napadara nga animal adaywan yumet ti immoralidad na imbag ti pagbanagan nyo no diyo aramiden dagitoy. Ti Diyos ti mga luwad kada kayo. Ti sao ti ako. O Diyos, daydayawen da ka kuma dagiti tattao. O Diyos, daydayawen da ka kuma dagiti tattao. Kaasyan na kami, O Diyos, ket bindisyonan na kami. Talyawen na kami kadi asika akaasi tapno maamuan ti sangalubungan ti pagayatang ken ti bilig mo amang isalakan. O Diyos, dayawen da ka kuma dagiti tattao gaputa awan ti dumdumam iti panangukum mo. Ket idaldalan mo dagiti amin at tattao ditoy lubong. O Diyos, daydayawen da ka kuma dagiti tattao. O Diyos, daydayawen da ka kuma dagiti tattao. Wen daydayawen da ka kuma dagiti amin at tattao. Bindisyonan na kayo kuma ti Diyos. Itan ko kuma dagiti tattao iti amin asuli ti lubong. O Diyos, daydayawen da ka kuma dagiti tattao. Ti may basa na daw ti libro ti Partii. Adaak iti panakabalin ti Espiritu ket impan na ti anghel iti rabaw ti nakangadngatu abantay. Inpakita na kanya ti Jerusalem, ti nasantuan na syudad, abumababa, manipod langit ngaggapu iti Diyos. Agranranyag daytoy, gapu iti dayat ti Diyos. Agrimat-rimat akas iti alahas ahaspe, kanagganinaw akas kristal. Napuskol kenangato ti bakot ket adda sangapulo ket dua arwangan na. Anagsagaysaan a abanbantayan ti sangapulo ket dua nga angheles. Iti tunggal ruangan adamaysa anagan ang naisurat. Dagiti na isurat isuda dagiti na nagan dagiti sangapulo ket dua aribo
at tribo ti Israel. Tanlo alwangan ti tunggal bakod, tanlo iti daya, tanlo iti bagatan, tanlo iti amyanan, ket tanlo iti laot. Nabangon ti bakod ti syudad ti 12 a bato, ang nakaisuratan tinagan dagiti 12 nga apostoles ti Cordero. Nadlaw ko nga awan templo iti syudad, agsipod tani Apo Diyos ang nakabalin amin, ken ti Cordero ti panakatemplo na. Saanen ang masapul ti init ken ti bulan, ang mga lawag iti syudad, agsipod ta ti dayat ti Diyos, ti mangranranyag ken ti Cordero ti pagsilawan, ti sao ti Apo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, ti agayat kanya, tungpalen nanto ti sao. Ayaten to ni ama, ket siya iti ama. Umay kamto agtaen ken kuana. Ti di agayat kanya, di natungpalen dagiti sao. Saan anak taod kanyak ti sao anang negyo, no digat naggapo iti ama anang ibaon kanyak. Ibagak daytoy ita, taaddaat pa'y kada kayo. Ti mamagbaga nga ibaon to ti ama itinagan ko, iso ti Espiritu Santo. Isuro na kayto iti amin abana, ket ipalagip nang to dagiti tattao ti imbagak. Ipalagip nang to dagiti amin at tattao, dagiti amin nga imbagak kada kayo. Talna ti ibatik kada kayo. Ti talna ti ited ko kada kayo. Ngem saan akas ti panangted ti lubong ti panangted ko kada kayo. Di kay madanagan ken mariribukan, di kay agbuteng. Nagmedyo ti imbagak kada kayo, apo manawa, ngem agsubliak tumetlaen kada kayo. No inayayat da, agragragsak kayo kuma tamapanak iti ama. Tanatantan ok ti ama ngam siya. Na ibagapon daytoy kada kayo sakbay ama aramid. Tapno inton mapasama, mamati kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Nagtugal tayo, good afternoon. Happy Fiesta. Ngayon tayo katawaan nyo ta Fiesta. Kaya nag-request kay Timisa ta Fiesta. Amok ti sekretong dato yung tapno, kanya activity yung araw, misa laang. Very good. Dahil tanti kamayatan ng Fiesta, misa laang. Kada kita daddo mga barbaranggayon ka, di ka ado ti Fiesta, activities ti Fiesta, di jay misan ti maisakripisyo, iso ti maawan. Kumayat ada ti Fiesta yung tamisa latan, kalpasan na siya. Amo pa itan. Inya tata, maudi nga Sabado. Wano fix dati 24 ka Fiesta yun. Timayo haan. Mayaan. Na may at the first tingpikas tayo no Mayo. First week. Kasi sigurado na dabutos, sakbay ti butos. Sigurado ano ti umay. Makisala ang anusan dati umay. O rin na sulinat ti kama sigurado nga no sakbay ti butos. Dahil kita nyo kalkalpas butos. Na kayo mampapansinan na.
Iwanan, nagiti coordinator, nagluluan niya, naglilutmang daan. Dan sampai garuk motor na tao, ini ako kapitan na ta. Ay awa. Alam mo mong baykas na kakabsat, piyesta ko na yun, i-schedule da, kaya ako mo makita na sagsagan na kalada itidad do mga regular nga piyesta ng activities, yung pampapanunod na wala taa, tati ikarkarin na misa. Wala yung original na piyesta, misa. Hindi pa naman ti Espanyol, ti piyesta, agtipon karot ti gobyerno kada simbaan ini niya, nagpiyesta ko na ayaban na aming na tao. Agmisa da, basically, agday dayo na kinako Diyos. Dagiti saabot da, apapit da, idapong da. Nangrunat, agpapatagad da ti simbaan ini, dagiti itlog ti manok da. Agyaman da, agmisa da. Idi ko nabuon gapot, agraragsak da, agprogram da. Idi ko nangrugit ti ayayam. So dagitayan, diyan mo na ayayam da itinaw sa sanggol, gabbo. Kinudot na taga-kiting-kiting, diyan mo. Pinakugtang na ta. Aging ka nga nagpiyesta tayo, tinawtawid tayo, ng aging ka nga dandanin mapukaw, ti kaya papananti piyesta. At piyesta tayo, anya di madamang, kita anyot ta, bagit yata, kung naiyayan mi nagpiyesta kami, periyaan nga umariwawa. Miss Gay, Miss Universe, Miss Senior Citizen, kakaruan pitokpor, basta nagano nga contest, iyayan mi data. Nakaado aging gana nga dito misa at kurkuro na da aging gana alas 4 parbango into no misa piman ti sumangpet dati agpabunyakin mga anak abdo do sa ada pailaan iso ko na diya padi ke nada koronasyon kay terabi awan ti misan napatpatid moten dagiti activities yo aging gana nga nagbalik nga commercialized ti fiesta aging gaji anag na nga pagyaman awanan dagiti naduma palpallot iyayam yan la tanto palpallot kas la nagpiesta no awan ti pallot ala piesta no awan ti periyaan ita periyaan I'm not in favor dita periyaan piano ti periyaan kumaga dagitay roller coaster dagiti paglalagton ti ubing pagayaman ngem no once nagdatayana wrong day yan kapaya sursurwang ti ubing agsuka dahil mo dado mga babakat yan may kami agperya ikan na kwarta na di ubig gasan gisingkom ko barbaring mga bakti sugal nga rin dahaan na depression na barbaring maichambama go sinursurwa mo nga sugal sinursurwa mo nga nagubing pala ang barbaring chumamba dahil di kami tisugal barbaring no chumamba aging ganan nga at babasketball da ako diyan medyo kamanggaan nagpesta kami. Manipod di bisala naging gana ti San Jose ti parking ti motor kano ti invitational ti basketball. Na kado ka tao gramang tok-tok dagiti balbal pagyanan ti tao. Inton misa kakaasin to ni San Agustin ni iliglibot da liglibas na sumansal-sal nga. Abe kung kunang tumati tal-talo bakit na mangiliglibas na mangiliglibot na nagadot tao ng nareday maipapan itinariin religious wanan na pukaw. Pinagmadimot tayo, isang kung kunami ka, di piyasta na rason na nakaungungan, napukaw mata, kapiapay kami ngayon, anya di piyasta tayo, misa laan, very good. Laman, anya di activities yun, misa laan. Kaya mo ito, gusto. Hindi ka mo nag-activity yun nga sa balay. Awan ka talaga, awan mo masulisit yun, at nalapas ng eleksyon. Bakal mo, handa mo magtidin at nakatapo, hindi asakbay na ako aga, doon masulisit pang premyo, tatakan niya, pero maala yun. Pulusan naawat yun sa mutang. At nasabat ko di CSI di Kalmon, ako nakariban, nabayan, nagpintas ka, talo nakapader, kaya imawatak di bangir sa imawat di bangir. Ay, saor na bakal. Doon inawat na, nagpariban. Taga-among game niya. Diyan mo, kita nyo ito, sino nakaripan kita. Dahil nga, di aglamangan. Ang ganyan ti anad na, isungarod nga piyesta, pagyaman, kini ako Diyos. Nabintas nga isugli tayo, kinkuanaan niya, dagiti rumbang nga pagyamanan tayo. Kasmay sa nga pamilya, irugitan niya pamilya. Naging gatatak, buupay na ta pamilya.
At dapay la ipaunag tayo nga nasaya at naswinitikan. At dapay la salunat nga kapay la nga uray pa nagdapan lubok ke limaban di pamilya nga daytay naisakad yo iti anya mga panlubok. Ang natakil nga pagyaman daya. Kaya sana'y nagsakit ta, karo ay kay lakay mo nagsakit ta, bagat mo ka nagbaktik ka, kas ano pa nga agyaman garon nagdaul-ulaw mo. Gano'n na ka-survive kayo may sana panlubok, nagdakil ka pagyaman. Habang nagdapil na grasya na, makatrabaho ka pailaan mo, dakil na pagyaman. Nagdapil na bendisyon na nga naawag mo, nagdakil na pagyaman. Di salon at tayo, hindi ko nagkaroon, urewan makarkwartak, basta na salon atak. Pulos, ore ka kwarta amin nga kwarta na nakatubo mga baga-abaan ka dyan tibang kay bakbok ka. Kung wala pala, hindi ka lang makakitan pa ka anong pay. Muli ka kasama nga ba nang mo, hindi ka kumanga dyan pamilya yaw, jesisa yaw, hindi pamilya lang unay. No abdaman mo, basit man mo, nagdak ka sa nikot, agur-urnos kayo pala, hanggang agyaman. Hindi nga pamilya nga nagalas nga kitkitaan na, aga sa nikot nga, aging inalad na nga kapsat. At pinpinas to dyan. Gaputa di puso, kaawanan, di palagyaman ng in-inagong. Ay, kasano ka nga makapagyaman no agong kapuso. Kasano nga makapagyaman no awan ormos na. Iso nga nakaad-ado di rumbang na pagyamanan tayo. Kunana nga dito yung Ebanghelyo tayo. Umay ito, ti mamagbaga, kunana, ti Espiritu Santo. Kunani Apo Jesus, iso ti mabati ka ta kayo, iso ti mangidalan. Kuus-kus to na ito eh. Amin nga aramidan tayo, nuhaan nga idalang ti Espiritu Santo, kawaw. Kala ko nga siya, pati ako, misa at misa no, haan nga idalang ti Espiritu Santo, siya magtinti maiday-dayaw, kawaw. Uray na pintas, uray ka pinturan nyo amin tiblo kasta bandera kada ka nagpintas na barangay yo. Nuhaan nga dalan, nuhaan nga indalan, Espiritu Santo, awan ti ayat na, awan ti napakumbaba na, ila purpos yung barbari nga de premium na pada. Manunawat yaw. Ay awan, nung nakatinsero kayo. Okay tayo, so urayan yun sa... No, dahil activity tayo dito barangay, uray na pipintas, uray na mong kasano kamayat na gadi selebrasyon tayo, no saan nga idaldalan ti Espiritu Santo, agbalin akawa. Kasi mo lagi agasawa. Hindi pa nagkakaroon mo ba? Uray kasano kamayat ti lugar tayo, uray kasano kadakkel ti income mo, uray kasano ti ipaspasika mo, kadakkel ti feeling blessed na kung kunam. No awan haan nga indalan ti Espiritu Santo di aramid tayo, awan ti mama ay na. Marik na yung mga kita nantay mo ilibak na awan ti kwarta tayo. Nga da kwarta tayo ha? La. Ada kwarta tayo ha? La padasan yung ibagang awan tayo, kararagat ta talaga magpukaw. Uray so kasukainan, inakal na ka! Awan na talaga ka. Nantay mo ilibak ang adda lang ta. No awan oray no adda kwarta, adda sa nikwang. No, haan na pudpud no giraksa. Di mo dari tiba ay gundaway nga adda mo kwarta tayo nga haan tayo naraksa. Nya. Adda mo dati oray sinising ko di kwarta mo no dati sang-sang pulog ka. Wow. Adda mo sa niwa tayo, adda mo kanan tayo. Nung nadanduman no haan idaldalan ti Espiritu Santo jibiyat tayo. No haan tayo nga haan na tayo nga gabgaburan ti Espiritu ti ayat, kinapakumbaba, napudno nga panagserbi, kinadalos tinagong, kinasingpet, kunana nga ron da ito, idalan na kampo mga agsingpet, nang idaldalan, uray nga tanong manukatuon ta, manukarupot ta, bangkbuk mo. Haang ka nga naraksak. Iso nga ti kunan natin, mangtid ti raksak, no pastragan tayo ti Espiritu Santo kanya tayo. Nagpintas nga ron da ito nga activity ta, tila aramidan tayo ta, piyasta tayo ke misa, santo siya. Umay dagitay, kunak kini ako kapitan ka, umay mula dagitay barangay officials kadatanan, uwan ako, nakapartidahan ako, so napagsiglatan ka mo dagita ko eh. Takano pulutan na, nagyamang kayo, kadyak pamininaw. Ibusag ano. Kasi oray mo kadikya aramidan tayo, nohan nga idaldalan, awang gadya pa nagkay sa mapilpili, awang tiraksa,
Tibang panunutan tayo ka, dagit tayo awang kanya tayo, uri ang damot ng kada tayo ka, berberukan tayo, dagit tayo awang kada tayo, hantay nagbaling ang daragsa. Noha nga nalintad di pa nagbiyak tayo, uri nga tanong sikat ti kadakgalang ti inawat, awan ragsak ta puso. Iso nga nagmayat nga bundaway tak taga po tapyasta tayo kung na ti Espiritu Santo, ti mangidalan kada kayo. Dahil kumamot, nagmayat na ibaga tayo, ti Espiritu Santo, iso kumamot ti mangtarabay, mangidalan, mangbindisyon kada kayo. Anyo ti puso tayo, kasano ti agyaman, kasano ti agbaling nga naragsak ti puso nga agyamyaman, na pudpuddo nga panagyaman, umuna bigbigan na, nga amin nga agdaking kwa na nagdapo iti Diyos. Amin ta talent mo, diskartem, trabaho, pigsam nga agtrabaho, laing mo, apay nga nalalaing ka nga dumiskarte nga misong na nagdapakin niya ako Diyos. Dahil yan tipudno nga no amo no kaya no pudpudno nga agyaman di puso bigbigan nga nagdapo amin din po na. Haang nga makapagyaman ti puso nga ako, anya ti puso nga ako, haang nga mapunak. At dala nga rudan ti kaya na kumurab pa'y laan. Pagsasaday di amang ko. Ang mga mataktak karuwa na. Kanimanong ko ka ti trabaho na gamit iti ka. Trabaho ti ulbud. Bakiro. Amuya ti bakiro ka. Trabaho ulbud da ka. Da bakiro kan nyayaw. Ay talaga nagkaro ulbud na. 17 data pare. Agraman sardinas na impakan na ginangguyot ka dapat. Agkair nga ba impitrais. Leso gumatang naguyaw, nung agla ko, nagdayaw ko. Hindi ko na naidiaman ko nga, iyang anaw kiniman ko, hamo unay nga kadapkulan ti komitag, tamaal ko tangka. Hamo nga kadapkulan ti kumurab, tamaal. Nagapadasin nyo gamin ti kumurab, sayo alun-unan na iraman tapos tisong di kagat na. Hindi ka na alpotanan. Kasi nugat naman ti tao, hangam mo agyaman no di puso ka agong. No di puso ka haan nga mapmap na. Agdaan lang ako di kaya naka bahagi na pa'y. Awanan nagpian-pian to ti langit kindagan, di mo pa'y napadasan tinagyaman, di mo pa'y amod ang padasan tinagbalin na naragsak. Di jay, bigbigan na amin ka nagdapo iti Diyos. Maikadwa, maknag no anya di at kada tayo. Han nga dakas ti agsaduka. Ngam no is-stress mo tabagbag. At daan ka lang narugan ka, ali agawa. Awanan ti, at dami sa, ay, umawayag sayang. Agawa. Kanayo ko nga yung example lang mo yung ijaybigan. Nagyanak ijaybigan, tibigbigan alas 5, nagado, tagi-exercise ijay plaza. Adda ang sumsumba, adda ang tuag, tay-tay mo, adda ang walking, kaadwan na mo dagitay, kunwari ang jagyaging, at pilpilay kung kuno na ni. Kapaya na atake na. Tay di ka pigpig sa anda na trabaho amin, di da pa'y naginana, di da pa'y nagyaman gina ko Diyos, naglinglingot danton, sa danto kunwari apat agkaharag, ay si katedral. Ngami di ka pigpig sa anda, nalipatan da actually, tinaginana. Haanda na kurap da kurap, trabaho at trabaho. Hanggang magmagdag na talaga, tulos man, natay kanton agsubli kanto pa lang mga alya, apaya, adakwardak ijisirok tinakasa. Lumugang kanto pa lang, apaya, day kay sing-sing ko. Ipawit danto pa lang, agong ka nga ron. So nga dagitay lumugang ka di man, day biling danong kasgan. Yo, napadasan yung naluganan na. Ang kaya pinakakita. Kita ang yun kita kakatwak, naluganan ka na kita. Di mo na kaya galumukan ka pa yan. At na nalipatan na, di attachment tayo launay, di material nga ba na tay-tay, kung di tayo pa na makapan, ijay apa yan. Sobra. Attachment tayo. Nagaduman na pagpapagpuntin, sa nikwang ng tao. Kas anong nga rin na agyaman ka? Kas anong nga rin na nawaya tabiak mo no, iyay pusong isa ni wala unay nga dakas tinasalukag ngam no ini-stress mo tabagbagi mo di mo ammo ti agaya di mo ammo ti agserbi awalan hindi imot ka ayat mo lang nga kumita ka namindol to nga nagungar ni Kristo na hanggang to pala agbaling nga naragsa so nga tayo dyan anya nga pinakatipunan tayo agyaman yasta nga ro anya di pagyamanan tayo amin nagkapukin ni Apo Diyos mapnag no anya ti adda kada tayo.
I-priority tayo, ano niya dahil masapong itibiyag tayo. Nadaduma ka, nagaad launay, to the point nga, nadadaol pa yung relasyon nyo, napatpatagan, awanan, nagaad launay, nalipatan pa yung agserbigin agayatin, kas ano nga makapagyamang ka nga ro. Lubigbigan tayo mga agapukin na Diyos amin ka, di yaman iragsakan ka. Nung makita tayo nga amin ka, grasya na po Diyos, ragsak mo dayayan. Nung tayo, tanda ka na tayo, ragsak dayayan. Nangrunan ko na, kiaramid tayo, idaldalan ko mati Espiritu Santo. Dahil iti kapatgan na prinsipyo. No amin nga aramid tayo, idaldalan ti Espiritu Santo, awan ti birukan tayo. Alaga, happy piyesta, laktakan nga tayo. Dahil iti the best na piyesta, nga makunak, kaapaya. Awan makariribok. Budot laang niya, di makariribok. Gurroon. Kung ako nang matuloy na tayo, napay niya na rin nagangganag. Huwag kita nyo rin nagijayan na nagangganag. Ay nabayag daytan. Huwag. Kadadya, pagyamanan tayo. Madama misa ni tatay. Nagangganag. Kalala! Mamada kita ikaddo mga kadadya yung ti-choir lock nga. Sika mo tadadya second floor ka. Ag-nervyos na kung magka niya na ganan. Mary help of all Christian niya na ganan. Kung na siya tulong dagiti amin nga Kristiyano. Di ko na ito. Kung nakini ako Santa Maria ako. Ako Santa Maria mo. Itulok mo lang magangganad kami mga piyas-piyas na tuyan. Sa bagay mayat mat basta nakam amin ako magulpi kami. Awan na ako nakataray ko mga iso. Ikaroon na no si Syakla natlag iyayon. Nga nga malas ko nga tan. Ikong kunak ka. No magulpi kami kumaaka. Awang kumaat makataray. Mano ka padi. Ubis ko ka da amin na wadya. Dinagganas. Kaya di ko na. Tulong dagiti Kristiyano. Kaya di agiamang kapailaan. Ikas nilaan. Nakapagtitipon tayo pa natata. Nakapagyamanan ni Apo Diyos. Grasya. Amin. Grasya. Amin. Bendisyon. Agraman tayo kiktot na tayo bigat. Kitain nyo. At nagipos. Apo kaasyan na kami. Kita at yan nagipos na makimismisa. Taga-anggit. Kita ang gagangganad mong lagayan ti makapakararag ka na tayo. Grasya. Amin na ganyan. Grasya. Bendisyon. Itatengor di puso tayo nga agyan-yaman. Tumakdar tayo, luluan tayo ti mamati iti Diyos amaman nakabalin amin, anang maraswa iti langit ken daga, mamati met ken Iso Kristo, pati mautarang iti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria, natutulog iti pagkuran iti Espiritu, mayroon sa ito sa tayo ken imulog niya ang nagimatay, natungag pinagkatungan daw, imulis sa ilamit kasi ito ang makatawan ng Diyos amang manakabalin namin. Agapunto sa diyan ko ng hukum kapitisiyan kaya nagkakita. Mamaya ang Espiritu Santo, pagkakit sa Iglesia Katolika, ipalagawin na ng Isa Santos, tipan nakapagawan daging ipas-baso, at dantungat panagunga at ibagi at biyag na agnanayo. Intin ti Diyos, ti kakaiso na nga anak na, tapno isalakan na tayo. Ket iti si asino man amamati ken kuana saan amatay no digat agbiag nga agnanayon. Babaan ti panangibabaet. Niya po tayo ng Iso Kristo. In tayo nga rod tumangad iti Diyos nga ama tayo ket agkararag tayo. Iti tunggal panggit ko na tayo. Apo denggem daytoy kararag mi. Apo denggem daytoy kararag mi. Apo umay ka dito'y lubong. Tapno agserbi ka. Kadagiti amin at tao, tarabayan ni Santo Papa Leo, dagiti amin at nga obispo ken papadi, tapno awan panagbuteng ken panagin kukuna, ti panagserbida iti simbaan, namruna kadagiti na panglaw, dawaten mi ken kaapo. Apo sikati na putputno apagwadan dagiti apostoles. Silawang ti isip dagiti opisyal, ti gobyerno, tapno si pupudno ken napnoan gaget, ti panagserbida iti pamilyan mi. Dawatan mi ken kaapo. Apo sikat ti gubayan ti biag, paimbagem dagiti kakapsat mi ang masakit. Itdem tinamnama kadagiti nakapsot, ken liwliwa dagiti agladladingit. Tapno
maipamaysada ti mangi patumpal ti misyon ti biag anak kaawaganda dawatan mi kan kaapo. Apo sika ti nagtaudan ti kapya pagkaykaysaan na kami amin nga dalitoy ita. Kasmet kadagiti amin ang nasyon ken pamilya, agari ko mati kapya kadagiti puso mi, ken babaen ti panagkaykaysami, ibaduyak-yak mi, ti gloria ken pamadayaw ken ka, dawatan mi ken ka Apo. Apo pinagungan mo ni Lazaro, ibilang mo dagiti kakabsat mi api mo sayen, katitem kadakwada, tiag nanayon a panaginana, dawatan mi kan kaapo. Agulimat tayo, intay matdawatan dagiti bukod tayo, apangga. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Pumararag tayo, Apo denggam dagitoy. Diyos nga amami denggam ken sumbatam dagiti kararag mi, isurong kada kami dagiti dalan mo, isuro na kami nga agbyag kas mayan nurot ti kinapudno, tapno na anangay ti panang surot mi ganta, dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Kumararag tayo, kagabsatak mo na tayo, kanda gito'y adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Kat may paaya pakiday tayo, ang kan pakaiglorya ang tinagan na, kan kastama na pagimbagan tayo, kan tikadagupan, dinasantuan ng iglesia na. Ipaay mo kat Apo, kadumanon ken kadagiti karkararag ken sakripisyo mi, tapno babaen timbala, timbag mo,
Madalusan kami, kat maikari kami ang makiranod kadagiti sakramento at audan di pan nakapasantumi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo at ako makada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo, Adala sa sila kalay di agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. may karigay rumbe. Pudno na yung maikari, katrumbeng anong nigat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Ibunan nagmiang po dagiti pa kay daydayawam, ngem nang runa una iti dati at tiyempo, apan na kay sakripisyo ni Kristo adaton mi, tababaan ti panangidaton na ti bagina iti cross, intong pal na dagiti sakripisyo ti daan atulak, kati panangidaton na ti bagina ken tatapno maisalakan kami, isumat laengen tinagserbi apadi altar ken kordero, anay sakripisyo, anang sa agrat ko ti sangalubungan iti pan nakapunno na dagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo Santo ti Apo a Dios dagiti amin na ilangit ken daganak mo dahil pakay daydayawan Hosana Malaylayaw iumay itinagang ti Apo Hosana Hosana Pudnoon ay Apo, abiig ka kinasanto, kat sika ti gugwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga roti paay mo ti Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami abagigan dara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno at tutuok na ngala iti tinapay naggiyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy ti bagi, isa mayawat to, amay paay kada kayo. Kastamat akalpasanday di pa nagrabiida na ngalay di kalis, nagyaman manengken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara ti baro, ken agnanayon atulak, iso amay iboyak to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati, babahan ti krus mo, kinin ka panagunga, kinakami sa atan. Iti ngarod pa na nilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti karis ti pannakay salatan. Agyaman kam ken ka, tayong paay mo ama ikari kami, nga dagitoy saklang mo, ket serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makirano di tibagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalupungan, kat parayrayom kayat na Diyosan. Laglagi pemmet, niliyaw nga Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pang kay Apo dagiti kakabsat niya pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awaten kat ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo ta ipaay mo met takaasin kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kena ingasata na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposa na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo,
Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kang tukad met kadakwada ang mangitang tanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken idisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknay mi ken kaman nakabalin na Ama, ti amin adayaw ken Gloria, iti agnanayon nga awan ti ingana. Hintay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Doon tayo kumati pagkarayang, matungpal kumatinakin mo, dito'y nagkakapat sa nila. Item kadakang kandaw, ito'y itananmi, patinayan kandaw. Pakawalan ka itipasol niya, kasmet pamakawan ni. Kadagiti ng kapasol kada kami. Dinatammet kay bayan, manugod sulisun sa salakan na kami. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Item kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol may ilisi kami. Ti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti ginaga sa tanang namaen mi. Ken iti yaay ni Hesus Kristo ang nanisalakan kada kami. O ako may ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibantik kada kayo kapya ngagapukan niya tiket ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no digat ti pamati ti iglesia katkas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkay kaysa si kanagbiat ken agari iti agnanayon nga awan ti ingkana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya ti tunggal maysa kada tayo kapya kada tayo amin kapya kapya. Atoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kaditi basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karino, may kakanya, yung kimay salain sa mapainggag kong tayo.